assalamualaikum semuanya di sini. Aku membuat video vlog naik pesawat Lion Air dari Surabaya ke Pekanbaru, tapi aku transit dulu di Jakarta, teman-teman. Siapa yang belum pernah naik pesawat dan siapa yang sudah pernah naik pesawat? Kalian tulis di komentar ya, teman-teman. Dan jangan lupa subscribe channel ini. Oh ya teman-teman, aku mau tanya ke kalian YouTube. Ini akan aku kembangkan seputar hiburan, ya semoga kalian senang menonton videoku. Dan saya akan bagikan hadiah. Buat yang sudah subscribe, like, dan share sebanyak-banyaknya video ini nanti. Aku akan kasih pemandangan yang sangat indah dari atas udara ya teman-teman. Jadi tetap tonton video ini sampai selesai, terima kasih.